A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou oc. Laauc Yaangh Sou mbuo jiez gorn 20 zaang da'10 yiemc mingh taux 21 zaang da'1 yiemc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'10 yiemc mingh taux 21 zaang da'1 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux ndaangc oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx yie mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc, Ziouv aac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac dongh porv mengh cuotv daaih haih nqaengc nyei, gorngv duqv mengh, gorngv duqv bieqc hnyouv, bun muangx nyei haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv. Weic zuqc yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo baamh mienh nyei waac za'gengh aqc nyei weic haih porv mengh nzengc Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac Singx Lingh ganh tengx korv-lienh dorh yie mbuo gorngv nyei waac haih bun mienh muoz-doic mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, dongh Ziouv jaa-ndaangc laauc yaangh bun Yo^han fiev daaih nyei za'eix. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz oc, weic bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv yaac tengx yie mbuo hlo faaux yiem sienx fim yaac bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv laauc yaangh daaih nyei jauv weic mbungh jienv mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo jiez gorn ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Ging-Sou se benx Ziouv laauc yaangh daaih. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou yaac fih hnangv nyei ei jienv mbuox heuc Laauc Yaangh. Ziouv laauc yaangh bun Yo^han, Yesu nyei sai-gorx, duqv buatc jiex daaih caux oix cuotv daaih nyei jauv, weic bun Yo^han fiev njiec bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Ih hnoi nyei Ging-Sou se jiez gorn oc, yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang. Mbuo oix gorngv taux mienv nyei hungh zuqc zoi njiec zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se benx setv mueiz nqa'haav laai Ziouv dingc zuiz Saadaan, mienv nyei hungh. Yiem da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, nduov ninh mbuo wuov deix mienv nyei hungh zuqc zoi njiec zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz, dongh wuov dauh hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh zuqc zoi njiec nyei douz-koiv. Yiem wuov ninh mbuo yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz zuqc zei taux maanc gouv maanc doic. Naaiv joux waac se donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, dongh ngaengc Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx ngaengc Tin-Hungh nyei mienh, naaiv deix waac donv mbuo oc. Maaih hnoi Ziouv oix dingc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz hnangv dingc mienv nyei hungh. Mv baac weic sienx kaux Ziouv nyei mienh nor, naaiv joux waac za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nduov mbuo wuov dauh mienv zuqc dingc zuiz yiem wuov douz-koiv yietc liuz mi'aqv. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv taux hoic mbuo, nduov mbuo, bun mbuo leih go Tin-Hungh, zeix mbuo, zoux bun mbuo la'nyauv, baeng mbuo, hoic mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienv, oix zuqc dingc zuiz, zuqc zorqv zoi njiec douz-koiv. Naaiv se njien-youh orn-lorqc haic weic sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo kungx hiuv duqv deix baav hnangv, weic zuqc naaiv norm dorngx maiv duqv gorngv muonc taux deic nyuoqc nyei jauv hnangv haaix. Mv baac deic nyuoqc se mbuo hiuv gorngv douz-koiv, douz-koiv maaih douz ziangh hnoi ziangh muonz siouc kouv. Naaiv se deic nyuoqc. Maaih zien nyei jauv se dongh maiv doix caux mienh hnamv cuotv nyei ziex nyungc jauv. Da'yietv, ih zanc mienv nyei hungh, Saadaan, maiv gaengh zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Ih jaax hnoi se maiv gaengh. Ninh benx gunv lungh ndiev wuov dauh, zoux gunv lungh ndiev mienh wuov dauh. Ih zanc Tin-Hungh zorqv ninh zoi bieqc douz-koiv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Mv baac yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Saadaan duqv bungx nqoi yietc caamx, ninh ziouc oix nduov yaac gunv mienh. Ninh duqv bungx nqoi yietc caamx nyei ziangh hoc, ninh yaac aengx nduov mienh, yaac oix gunv mienh. Da'nyeic nyungc, mienv nyei hungh, Saadaan, maiv zeiz da'yietv dauh dongh zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Yiem 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, Wuov dauh hieh ga'naaiv caux jaav douc waac mienh zuqc zoi njiec deic nyuoqc ndaangc mi'aqv. Da'faam nyungc se naaiv norm deic nyuoqc se benx zieqc jienv hungh nyei douz-koiv. Ziouv Yesu ganh duqv porv mengh yiem Matv^taai Sou 25 zaang 41 yiemc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Matv^taai Sou 25 zaang 41 yiemc gorngv, Hungh Diex gorngv mbuox yiem zaaix maengx wuov deix mienh, Zuqc Tin-Hungh zioux nyei mienh aah! Simv nqoi yie, mingh bieqc liuc leiz ziangx bun mienv nyei hungh caux ninh nyei bou yiem wuov guaax yietc liuz maiv daic nyei douz. Aengx yiem Matv^taai Sou da'betv zaang 12 yiemc yaac hnangv naaiv nor gorngv, Mv baac horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh wuov deix, daaux nzuonx zuqc zunc cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Deic nyuoqc se za'gengh hmuangx, yaac maaih douz zieqc jienv nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo. Deic nyuoqc se dongh kouv muangx nyei dorngx, dongh ngaatc jienv nyaah bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv nyei dorngx, maiv zeiz njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, maiv zeiz a'hneiv baengh orn yiem nyei dorngx. Maiv gunv maiv oix yiem yaac oix zuqc yiem, maiv gunv maiv oix mingh oix zuqc mingh, weic haaix diuc? Weic zuqc benx dingc zuiz nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, naaic se mv zeiz kuh yiem nyei dorngx. Naaic se mv zeiz baengh orn a'hneiv nyei dorngx. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc mingh yiem naaic se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu. Deic nyuoqc se za'gengh hmuangx haic nyei dorngx. Ziouv Yesu yaac ganh gorngv yiem Matv^taai Sou 13 zaang 42. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, yiem wuov Ziouv Yesu gorngv, Zoi bieqc domh douz-nzauc gu'nyuoz. Deic nyuoqc se benx domh douz-nzauc, bun ninh mbuo yiem wuov bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Deic nyuoqc maiv zeiz kuh yiem nyei dorngx. Deic nyuoqc se dongh nzauh bungx-sin bungx-qiex ngaatc jienv nyaah kouv haic yiem maiv duqv nyei dorngx. Maako Sou da'juov zaang 48 yiemc yaac gorngv, Yiem wuov nyanc ninh mbuo wuov deix gaengh mau yietc liuz maiv daic. O mienh muoz-doic, deic nyuoqc yaac maaih gaengh mau nyanc mbuo nyei sin, nyanc mbuo nyei maengc. Naaiv deix gaengh mau yietc liuz maiv daic, za'gengh kouv haic mienh muoz-doic. Buov ninh mbuo wuov nyungc douz yaac yietc liuz zieqc jienv nyei. Naaiv nyungc douz yietc liuz zieqc. Douz se benx nyungc zeiv gorngv taux deic nyuoqc. Se hnangv haaix nor? Yie sienx gorngv deic nyuoqc se benx yietc liuz bun nqoi caux Tin-Hungh, caux la'guaih longc ziangh maengc yiem naaiv baamh gen zoux maiv horpc nyei jauv, aengx gauh kouv jiex nyei yietc liuz zieqc jienv nyei douz. Yiem naaic zuqc douz buov se dongh haiz Ziouv nyei qiex yaac maiv goiv hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei douz zungv ndongc haaix, ndongc wuov seix hoic mienh nyei maengc, hoic mienh ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv douz zieqc nyei ziangh hoc. Taiv deic yaac fih hnangv, maaih ziex nzunc douz zieqc, mienh oix zuqc guangc maengc, noic maiv duqv douz daic. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei douz. Maaih ziangh hoc zieqc daaih, zungv maaih ziangh hoc daic nyei mv baac dongh ninh zieqc hiaangx nyei ziangh hoc za'gengh gamh nziex haic. Mv baac deic nyuoqc nyei douz, Ging-Sou gorngv yietc liuz maiv daic nyei douz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo douz laanh mboux, buov ndeic, buov liangx, buov lomc, yietc liuz maiv daic nor, meih hnamv daaih mbuo yiem nyei dorngx haih yiem duqv nyei fai? Yiem mv duqv, mienh muoz-doic. I buo hlaax douz zieqc nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz tauv qiex maiv cuotv. Douz-sioux camv, ndau yaac jorm, haaix ndau yaac jorm, mangc haaix yaac kouv, tauv qiex maiv cuotv. Zungv haiz hnangv haih daic nyei nor, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv benx deic nyuoqc yietc liuz nyei douz maiv haih daic, zanc-zanc buov jienv nor, meih hnamv mangc gaax, duqv hnamv maiv tong ndongc haaix nyei kouv. Mienh muoz-doic, meih oix mingh yiem naaic nyei fai? Yie hnamv daaih maiv dauh oix mingh yiem naaic. Yie yaac yietc dauh dongh mv oix yiem naaic. Mv baac naaiv za'gengh benx zien oc, mienh muoz-doic. Ging-Sou yaac gorngv duqv mengh. Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx deic nyuoqc nyei douz yietc liuz maiv daic, yaac maaih gaengh mau hoic. Kouv haic oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maiv oix mingh yiem deic nyuoqc, maaih nduqc nyungc za'eix haih biaux duqv ndutv deic nyuoqc hnangv. Naaic se sienx kaux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu, maiv muangx Ging-Sou kuinx nyei waac nor, maiv oix mingh yaac oix zuqc mingh, maiv oix yiem yaac oix zuqc yiem deic nyuoqc. Weic zuqc naaic Ziouv mbenc daaih bun maiv muangx Tin-Hungh nyei mienv nyei Saadaan yiem. Haaix dauh muangx Saadaan, muangx mienv gunv zaangc ninh nyei mienh, oix zuqc mingh zaangc Saadaan, zaangc mienv yiem deic nyuoqc caux jienv yiem wuov. Zien-zien deic nyuoqc Ziouv maiv zeiz zeix daaih weic bun dingc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh zeix deic nyuoqc weic dingc wuonx mienv. Mv baac mbuo lungh ndiev mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh muangx mienv, mingh zaangc mienv, fai gan jaav leiz nyei douc waac mienh, se mbuo mingh gan jienv mingh taux deic nyuoqc. Douz naaiv kuaaiv fangx se haih beiv taux zien leiz dongh gorngv taux zuqc mietc nyei jauv se haaix nyungc. Yietc liuz bun nqoi caux Tin-Hungh, maiv haih porv mengh gauh zoqc naaiv aqv, weic zuqc za'gengh benx zien nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, douz se zuqc mietc nyei dorngx. Weic naaiv Tin-Hungh oix longc douz mietc lungh ndiev mienh. Loz-hnoi longc wuom yiem Noyaa nyei lungh ndiev. Mv baac Yesu gorngv setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix longc douz, maiv zeiz longc wuom mietc zuiz-mienh. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc jiez gorn mingh, gorngv taux siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien benx siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. 20 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Naaiv norm weic se maiv zeiz hnangv pou-tong nor. Maiv sienx wuov deix maiv gunv yiem naaiv gitv lungh ndiev oix daaih, dauh dauh oix zuqc dingc zuiz. Duqv njoux nyei wuov deix yaac oix nangh daaih yietc liuz ziangh jienv. Naaiv se benx nangh daaih da'nyeic wuov nzunc. Zuqc mietc wuov deix nangh daaih ziux gorqv mienh ganh zoux nyei jauv zuqc siemv. Maiv maaih ganh norm mbuox haih bun mienh duqv njoux cuotv liuz sienx Yesu. Maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc mbuo dauh dauh maaih baamz zuiz, maiv gunv haih bingx duqv mienh mv baac bingx maiv duqv Tin-Hungh. Taux dingc zuiz nyei hnoi, mienh muoz-doic aac, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyungc-nyungc oix biux mengh cuotv daaih nzengc. Maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv. Naaiv norm domh weic mbopv baeqc nyei, biux mengh taux zueiz weic cing-nzengc haic wuov dauh. Tin-Hungh se cing-nzengc, Tin-Hungh yaac se baengh fim wuov dauh, oix siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Maaih dauh fin-saeng, ninh nyei mbuox heuc John F. Walvoord. Ninh hnangv naaiv nor porv mengh gorngv, weic haaix nyungc gorn-baengx lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv, ziangh naaic maiv buatc mi'aqv, se weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Siang Ye^lu^saa^lem Zingh yiem Tin-Hungh wuov njiec daaih. Naaiv joux waac se yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv yiemc. Zueiz jienv weic wuov dauh se Ziouv Yesu Giduc. Yiem Yo^han Sou da'hmz zaang 22 yiemc, 26 taux 29 gorngv, Zaangc Diex ganh maiv siemv haaix dauh nyei zuiz. Ninh zorqv lingc jiu bun ninh nyei Dorn siemv yietc zungv zuiz. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, ziangh hoc oix taux zungv taux aqv. Daic mingh nyei mienh haiz Tin-Hungh nyei Dorn nyei qiex, ziouc nangh daaih ziangh jienv. Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Zaangc Diex yaac bun ninh nyei Dorn maaih lingc siemv zuiz weic zuqc ninh nyei Dorn zoux baamh mienh nyei Dorn. Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnangv maiv mengh baeqc. Ziangh hoc oix taux, yiem zouv nyei yietc zungv duqv haiz ninh nyei qiex ziouc yiem zouv cuotv daaih. Zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv. Zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux longx wuov deix nangh daaih ziangh jienv. Zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Haaix dauh dongh zoux longx wuov deix? Naaic se dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei longx, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh. Mbuo sienx ei jienv Ziouv njaaux nyei waac zoux longx nyei mienh. Waaic wuov deix zuqc dingc zuiz. Waaic wuov deix se dongh ngaengc Ziouv Ging-Sou nyei waac, doix-dekc Ziouv Yesu, maiv zipv Ziouv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv, nangh daaih zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix benx haaix guanh mienh? Nangh daaih ziangh jienv fai nangh daaih zuqc dingc zuiz? Yiem mbuo ginv, yiem mbuo lungh ndiev dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, ginv oix benx haaix nyungc mienh. Tin-Hungh nyei gong se haaix nyungc? Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh, se Ziouv Yesu. Yo^han 6 zaang 29 yiemc, zoux kuv sic nyei mienh se dongh zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv wuov deix mienh. Ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv. Mv baac zoux waaic wuov deix ziouc nangh daaih zuqc siemv yaac zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic, zoux waaic orqv mienh, maiv zeiz daic liuz ziouc liuz oc. Maaih hnoi oix zuqc siemv, oix zuqc dingc zuiz, ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc siemv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh sienx ninh nyei mienh, mbuo nangh daaih duqv ziangh jienv weic zuqc Yesu nzaaux nzengc mbuo zuiz mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh maiv gunv zoux hlo zoux faix souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. 13 yiemc, Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh aengx oix baengh fim nyei siemv ziux gorqv-mienh zoux nyei sic, ei dongh fiev jienv wuov buonv ziangh maengc daan. Meih hnamv daaih meih nyei maengc hnangv haaix nor? Yie hnamv daaih weic yie ganh nor, zoux nyei sic nor, maiv haih duqv njoux aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ganh ceix en bun yie. Meih mbuo duqv njoux yiem E^fe^so 2 zaang 8 yiemc gorngv, se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei sic, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Maiv gunv zoux hlo fai zoux faix nyei mienh yaac haih zuqc daic, zuqc mietc fih hnangv nyei. Ziux gorqv-mienh zoux nyei Tin-Hungh zungv fiev jienv yiem wuov buonv ziangh maengc daan mi'aqv. Taux wuov norm ziangh hoc maaih ziex dauh mienh za'gengh maiv a'hneiv yietc deix. Se gorngv meih benx duqv njoux nyei mienh nor, meih ziouc orn-lorqc, ziouc maaih orn-lorqc haic, weic zuqc Tin-Hungh ziux gorqv-mienh zoux nyei bun zingh nyeic. Mangc 2 Ko^lin^to 5 zaang 10 yiemc. Yiem wuov norm domh weic mbopv baeqc dingc zuiz nyei weic, maiv sienx wuov deix mienh, gorqv-mienh oix zuqc ziux ninh mbuo zoux nyei winh bun ninh mbuo. Tin-Hungh baengh fim nyei dingc mienh nyei zuiz, maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic weic duqv njoux. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Yiem koiv daic nyei mienh yaac oix nangh daaih. Daic mingh biopv jienv nyei mienh yaac oix nangh daaih caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 14 mingh taux 15 Ging-Sou gorngv, daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoih njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. 15 yiemc, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoih njiec douz-koiv. Baamh gen se maaih i bung. Yietc bung se orn-lorqc huingx, aengx yietc bung se yiemh gen deic nyuoqc. Mangc Lugaa 16 zaang 19 taux 31 yiemc. Orn-lorqc huingx mbenc ziangx weic sienx kaux Ziouv Yesu wuov deix mienh. Yiem E^fe^so 4 zaang 8 mingh taux 10 yiemc gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh faaux hlang wuov joux waac eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv nyei dorngx ndaangc. Njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex zuangx lungh weic yiem buangv maanc muotc wuov dauh. Yiem naaiv norm dorngx Giduc duqv zoux i nyungc. Ninh fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh aengx dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh. Mv baac yiemh gen se liuc leiz ziangx weic zuqc mietc nyei mienh, se dongh zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv wuov deix. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv, se zuqc daic da'nyeic nzunc. Ziouv Yesu ganh gorngv zoi guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx. Eix leiz se zuqc bun nqoi caux Tin-Hungh yietc liuz. Weic zuqc daic nyei eix leiz se bun nqoi mingh yietc liuz maiv duqv caux Tin-Hungh yiem. Daic nyei jauv se benx nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv, yaac zuqc mietc nzengc mi'aqv. Ziouc maiv maaih haaix dauh gorngv maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 22 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daic nyei qaqv beiv hnangv dauh baamh mienh weic zuqc benx nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac mbuo buatc gorngv, yie horpc zuqc zuoqc ninh mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei qaqv fai? O zuqc daic nyei qaqv aah! Meih nyei zeqc naanc yiem haaix? O yiemh gen aah! Meih baaic mietc nyei qaqv yiem haaix? Yiem yie nyei nza'hmien se hnangv buang jienv, maiv maaih yietc deix korv-lienh mienh nyei jauv. Ho^se^yaa 13 zaang 14 yiemc. Baulo hnangv naaiv gorngv, nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv. Zuqc daic nyei qaqv aah! Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aah! Danx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 26 yiemc taux 55 yiemc. Yiemh gen benx wuonx zuqc mietc nyei mienh, yaac zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv norm dorngx se liuc leiz ziangx weic mienv nyei hungh, Saadaan, hieh ga'naaiv, jaav douc waac mienh caux zuqc nduov mingh gan ninh mbuo wuov deix yiem nyei dorngx. Se gorngv haaix dauh maiv zipv yaac maiv sienx kaux Ziouv Yesu nor, ninh mbuo ziouc liuc leiz oix zuqc yietc liuz zuqc siouc kouv hnangv Saadaan. Deic-nyuoqc se maiv zeiz weic bun baamh mienh yiem nyei dorngx, mv baac yietc liuz ninh mbuo ganh ginv oix mingh hnangv. Deic-nyuoqc se liuc leiz ziangx weic mienv caux Saadaan caux zuqc nduov gan wuov deix mienh zuqc daic da'nyeic nzunc. Naaiv se bun nqoi caux Tin-Hungh yietc liuz. Deic-nyuoqc maiv zeiz weic baamh mienh, mv baac weic Saadaan. Haaix dauh muangx Saadaan zuqc nduov nyei jauv, ziouc oix zuqc mingh caux Saadaan yiem deic-nyuoqc. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux 21 zaang. Laauc Yaangh Sou 21 zaang. Yiem 21 zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux siang-lungh siang-ndau. Yietc liuz yiem nyei jauv se biux mengh yiem 21 naaiv zaang. Naaiv zaang se gorngv taux siang-lungh siang-ndau, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh ba'gi yungh nyei siang-mbuangz yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv deix sic maiv zeiz yiem naaiv norm baamh gen cutv liuz yiemc baav hnangv. Mbuo oix duqv buatc gorngv jiu-baang yietc liuz nyei dorngx se wuov tin-dorngh hnangv haaix nor. Maaih ziex dauh mienh hnamv nyei jauv ganh nyungc nyei, mv baac tin-dorngh za'gengh benx lengc jeiv haic nyei dorngx. Se gorngv meih nyei mbuox duqv fiev jienv Tin-Hungh nyei ziangh maengc daan nor, meih yaac duqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv zaang maiv daan gorngv taux yietc liuz nyei jauv hnangv, mv baac oix gorngv taux siang-lungh siang-ndau caux siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Giduc nangh daaih nyei sin hnangv haaix nor maaih njang-laangc, duqv njoux nyei mienh nyei sin yaac oix hnangv wuov nor. Loz nyei nyungc-nyungc oix jiex nzengc, yietc zungv ziouc goiv yienc benx siang nyei. Yiem 21 zaang taux 22 zaang, yiem naaiv oix gorngv taux nyungc baav dongh oix goiv yienc nyei. Nyungc baav dongh oix goiv yienc nyei se da'yietv, yiem siang-lungh siang-ndau maiv maaih zuiz, caux seix hnyouv nyei jauv zungv zuqc mietc nzengc. Da'nyeic, yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem Tin-Hungh tin-dorngh wuov njiec daaih. Eix leiz se maiv zeiz benx siang nyei yietc norm hleix, mv baac lungh ndiev caux yietc zungv zeix daaih nyei maanc muotc oix huing jienv naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, weic zuqc Giduc caux ninh nyei siang-mbuangz yiem naaic. Da'faam, lungh ndiev maaih sorqv nyei wuov nyungc qiex oix tiuv nzengc fai oix tiuv siang, weic zuqc jiu-baang duqv zipv mingh yiem wuov siang-Ye^lu^saa^lem Zingh mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo nyei sin yaac oix tiuv benx siang-sin. Naaiv norm sin maiv qiemx zuqc maaih qiex sorqv jienv fai baeng jienv bun mbuo haih souv duqv jienv hnangv yiem naaiv norm lungh ndiev nor. Ei mbuo bieqc hnyouv se naaiv lungh ndiev maaih qiex fai maaih qaqv sorqv jienv bun mbuo haih yiem jienv naaiv lungh ndiev. Da'feix, naaiv norm zingh maiv qiemx zuqc mba'hnoi, weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux njang ziux naaiv norm lungh ndiev. Hnangv naaic yiem wuov ziouc maiv maaih lungh muonz zanc, weic zuqc mbuo maaih siang-sin. Naaiv norm sin yaac maiv qiemx zuqc hitv kuonx aqv. Da'hmz, yiem naaiv norm siang-zingh maiv maaih koiv, Mv baac dongh yiem naaiv norm lungh ndiev gauh camv se benx koiv nyei dorngx. Se hnamv mangc gaax, mbuo oix maaih dingh cie nyei dorngx camv faaux, mv baac maiv maaih mbiauz bun nyanc. Zeiz nyei, yiem 1000 wuov gitv lungh ndiev baamh mienh ziouc duqv nyanc lai caux biouv, hnangv zinh ndaangc yiem wuov E^nden Huingx wuov nor, yaac maiv zuqc ngorc. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'nyeic yiemc. Da'luoqc, Tin-Hungh ganh yiem naaic. Mbuo nyei m'zing oix duqv buatc zueiz jienv hungh weic wuov dauh Ziouv, mbuo ziouc hnangv nor oix yietc liuz caux Ziouv yiem wuov siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Siang-lungh siang-ndau siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. Yie aengx buatc. Naaiv joux waac Yo^han nzamc jienv gorngv camv nzunc. Yo^han nzamc camv nzunc nyei weic donv mbuo yaac mbuox mbuo gorngv, ninh ganh nyei m'zing duqv buatc jienv naaiv deix sic. Ninh ganh duqv buatc jiex, ninh cingx daaih gorngv, Yie aengx buatc, yie aengx buatc, nzamc bun cing bun mbuo hiuv ninh ganh duqv buatc naaiv deix sic. Ninh yaac zoux zorng-zengx taux setv mueiz yaac benx yietc liuz nyei jauv. Za'gengh zien, za'gengh benx ei jienv Ziouv bun Yo^han duqv buatc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, maanc muotc nyei ga'naaiv oix jiex nzengc wuov zanc siang-lungh siang-ndau oix taux. Ziouv Yesu ganh gorngv lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^taai 24 zaang 35 yiemc. Loz-lungh loz-ndau zeix daaih se weic daauh dauh mienh, se Aa^ndam. Mv baac nqa'haav laai wuov dauh Aa^ndam oix zuqc siang-lungh siang-ndau. Yiem I^saa^yaa 65 zaang 17 yiemc gorngv, Mangc maah! Yie oix zeix siang-lungh siang-ndau. Zinh ndaangc nyei sic zungv maiv jangx, liemh maiv hnamv caux. Ziouv gorngv, Yie oix zeix nyei siang-lungh siang-ndau hnangv haaix nor yietc liuz yiem yie nyei nza'hmien. Meih mbuo nyei zeiv-fun caux meih mbuo nyei mbuox yaac oix hnangv wuov nor yietc liuz yiem. I^saa^yaa 66 zaang 22 yiemc. Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh caux Apc^laa^ham caux Ndaawitv laengz nyei ngaengc waac. Ndaa^ni^en douc waac gorngv, wuov deix hungh diex gunv nyei ziangh hoc, lungh zaangc nyei Tin-Hungh ganh oix liepc norm guoqv, se yietc liuz maiv haih zuqc mietc nyei guoqv, yietc liuz yaac maiv zuqc ndortv benx ganh fingx mienh nyei. Naaiv norm guoqv oix mborqv wuov deix yietc zungv guoqv huv muonc nzengc, bun zutc nzengc. Mv baac naaiv norm guoqv oix yietc liuz yiem. Ndaa^ni^en da'nyeic zaang 44 yiemc. Siang-lungh siang-ndau se benx biux mengh nyei taux douc waac mienh gorngv nyei waac doix-diuh nzengc. Oix zuqc mangc gaax yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov deix Giduc mienh nyei sienx fim hnangv haaix nor. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 13 mingh taux 16 yiemc gorngv, naaiv deix zuangx mienh daic nyei ziangh hoc ninh mbuo corc maaih sienx fim. Ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc, mv baac yiem go nyei mangc duqv buatc ziouc a'hneiv. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh hnangv. Gorngv naaiv deix waac nyei mienh bun cing ninh mbuo lorz norm deic-bung benx ninh mbuo ganh nyei. Se gorngv ninh mbuo jangx taux ninh mbuo leih wuov norm deic-bung, ninh mbuo zungv maaih qangx nzuonx nyei. Mv baac ninh mbuo za'gengh oix duqv norm gauh longx nyei deic-bung, se yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv Tin-Hungh maiv nyaiv ninh mbuo heuc ninh zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx norm zingh bun ninh mbuo. Tin-dorngh eix leiz se maiv zeiz ninh mbuo oix duqv mingh tin-dorngh, mv baac tin-dorngh oix njiec daaih naaiv norm baamh gen. Naaiv eix leiz se dongh mbuo daux gaux nyei waac gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'ziepc yiemc. Weic naaiv tin-dorngh se dongh Ziouv gunv mienh nyei hnyouv. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Da'nyeic Bide da'faam zaang 13 yiemc, Bide duqv gorngv jienv mengh nyei gorngv, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen oix zuqc douz buov qui. Yiem da'nyeic Bide da'faam zaang da'cietv yiemc, da'ziepc yiemc mingh taux 11. Yiem naaic gorngv, mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi, ziouc longc douz buov qui mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Naaiv deix yietc zungv oix hnangv haaix nor zuqc mietc? Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo horpc zuqc zoux longx gan longx Tin-Hungh, weic zuqc taux wuov norm hnoi mbuo maiv zuqc mietc. Siang-lungh siang-ndau se maiv maaih koiv. Nyungc-nyungc tiuv nzengc mi'aqv, maiv hnangv loz wuov nor aqv. Weic naaiv baamh mienh zungv maiv haih hnamv duqv zaaic taux wuov norm siang-lungh siang-ndau se hnangv haaix nor. Meih caux yie yaac hnamv maiv zaaic. Mv baac Tin-Hungh laengz siang-lungh siang-ndau. Zinh ndaangc koiv se benx yietc nyungc laanh jienv mienh caux bun nqoi gapv-jaax nyei dorngx, yaac maaih longx caux maiv longx nyei jauv. Tin-Hungh yaac longc wuom yiemx nyei jauv dingc mienh nyei zuiz. Mv baac maiv maaih koiv nor, lungh ndiev nyei baeqc fingx ziouc haih jaa faaux i gouv weic zuqc lungh ndiev maaih dorngx gauh camv, weic zuqc maiv maaih koiv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei naaiv douc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv hnamv taux naaiv deix Ging-Sou dongh mbuo ih hnoi caux jienv hoqc hiuv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv Ziouv oix daaih nyei hnoi za'gengh taux. Ziouv oix mbenc siang-lungh siang-ndau bun sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv siang-lungh siang-ndau dongh Ziouv mbenc weic sienx Ziouv nyei mienh. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Lengc jeiv Saadaan, mienv nyei hungh, benx siemv nqa'haav laai wuov nzunc, mouz laanh mienh oix yiem Ziouv nyei nza'hmien zuqc siemv. Weic naaiv mbuo zuqc mbenc ziangx taux wuov norm hnoi maiv zuqc gamh nziex. Mienh muoz-doic aac, meih mbenc ziangx mi'aqv fai? Taux Ziouv daaih nyei hnoi, ih hnoi se benx dongh meih oix zuqc dingc hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv daaih. Ndaangc mbuo dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, ginv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic zuqc meih za'gengh baengh fim haic nyei Ziouv, oix siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz taux Ziouv daaih nyei da'nyeic nzunc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh sienx meih nyei mienh maiv zuqc siemv yiem deic nyuoqc, mv baac dongh ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, Ziouv nyei win-wangv, ngaengc Yesu, ngaengc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, taux Ziouv daaih nyei hnoi yaac za'gengh oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yietc zungv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo mbenc ziangx, hiuv duqv gorngv taux setv mueiz oix zuqc hnangv haaix. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo mbenc ziangx. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix porv mengh Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.